koji je tvoj lični brand? Ja sam danas razmišljao o tome kako ljudi ne znaju da se promovišu online i u društvu. Naprimjer, neki se bave ozbiljnim poslovima, ali nemaju posao. Traže, a niko ih ne zaposli. I onda se pitaju zašto? Ja imam diplomu, imam znanje, imam praktično iskustvo, ali nikako da se zaposli. Poslodavac uđe na internet, kuca tamo ime i prezime te osobe i pronađe Facebook profil ili profil na Instagramu gdje vide samo gole neke slike bez majice, slike na plažama sa nekim momcima ili devojkama, slike gdje pokazuju neke materijalne stvari i onda ne vidi ni jedan post o neki tekst, o poslu, nešto ozbiljno gdje se priča o tome čime se ta osoba bavi. Ne vidi se ništa. I onda šta vredi diploma, šta vredi to znanje ako ti u stvari se ne predstaviš dobro i u društvu, u realnom životu i na društvenim mrežama, ako od sebe ne napraviš dobar lični brand. Naprimjer, ja imam svoj lični brand. Svako treba da ima svoj lični brand. Moraš da razmisliš kako želiš da te drugi ljudi vide, kako želiš da te oni dožive. Ja, kad hoću da neko otvori moj Facebook profil, kad neko otvori moj Instagram, moj kanal na YouTubeu, želim da drugi ljudi vide čoveka koji se bavi promocijom Srbije u Brazilu i promocijom Brazila u Srbiji. I onda kačim slike vezane za to, kačim tekstove vezane za to, kačim video snimke vezane za to i onda oni isteknu taj utisak o meni da ja stvarno znam o čemu pričam, znam šta radim i znam čime se bavim. Ne kačim ja lične stvari po društvenim mrežama ili kačim, ali tačno podesim privatnost da samo moji prijatelji vide ili samo ljudi koji su na toj slici vide. Razumeš? Zato što Facebook ti daje tačno opciju za privatnost. Tačno podesim koja će objava da bude javna, a koja će objava da bude samo za prijatelje, samo za porodicu. I naravno, neke najprivatnije slike kačim samo na grupi porodice, na WhatsAppu, na primjer, ili negdje. Ponašanje na društvenim mrežama je ključna stvar za uspjeh u realnom životu, zato što svaki poslodavac danas će da te vidi na društvenim mrežama i da po tome oceni da li vredi da te zaposli ili ne. Tako da obratite pažnju na to. Za danas to je moj savjet. Danas sam ovdje u Devojačkom bunaru kod Ali Bunara gdje držim jedno predavanje ovdje nekim posjetiocima, gostima iz Rumunije i baš je lep dan, ja zaista uživam na ovom mjestu i pozdravljam vas puno. Eto, samo pametno koristite društvene mreže kako bi poslodavac kad te gleda na društvenim mrežama da bi on još više hteo da te zaposli, još više da dobije neki dobar utisak o tebi i o tvom delovanju. Važi, pratite kanal, dajte like, ostavite komentar ako se slažete, ako se ne slažete, ostavite isto komentar, ajde da pričamo, ajde da se aktiviramo, pa da svima nama bude bolji u Srbiji. Ljudi, vidimo se onda na sljedećem videu, tamo žuntu, zajedno smo jači. Ćao!